Ngasi hangam oina amuk hangam samna thongbo oina tawjadore ngasai halakpada office halakpada hangam yolame fresh ada leiraga ngasi hangam oina samna thongbo oina thongjarage ado ihana amda ising sahale hangam thongbagi ising je saure ko ado hana tilo hana hapjarage aduga tilo happaga mo next ta sigi napakpido do ina kitang nai khaijare ko kena tawraga napakpi je mo hapjare ada sida nga yai ba khar lojare nga yai ba muka nga ga dagi rau machai ni yai jabadune aduiduga khara hapage duga ngari angoubodo aduido du khara ga hapjarage ngai je hingna dum hapasu ai ko do ai ngowraga in thamjai adugi adum aduidu dum hapjarage duga singa yai ba sidu hapsanjarage morok powder lojare ko morok powder morok se chamas ma hapjarage aduga sing hak soholani mai hapaga ado thumje ko na dum hapasu ai ado ai di hana hapjarage thumje injang kana thuna munjanna ba koren hamma hangam du so hawai jar akangba do aina ising na tora khara pokhale ko ado dui do kitang khara hapage hingbo ri adum fresh oi ta di horen ko na mulla kan da hape ai ko ado si akangba aina ising da buding hak ting thokjare ado ni na do hana hapjan jarage do ai hangam hapjalage 이 합전자르게 하나 시 소올라니 두가 아두가 시 한감데 시 얌 쌈자르버니고 머리 망가락 짜메 아두가 시기세 한감 그노디 페레 카피디 나티고 시 예라서 나타바 게 하이드노 칸데 아두이두네 시다 팡버고 아두 시 합전자르게 오지 hangam sina samna thongbani ko ado khoina thau kitang heiraga ngawraga thongbus dum yai ko ado main tawra dum hawe mon mon lauraga ado nga sidi acham boin chaning dena dum kain ta thau ngau da bidoina thongjarage na tawre duga sise sawalaga ma dum mulani am thuna munbane hangam je aduna se dum yarani haji mehi ji dum yarani horen chorokpaga dum chanarani ko hangam thongba horen sohanbagi thamage haji siga haktang makhong kopsanjarge ko thuna kana tongnaba songnabagi injang je mullabi yenge tu loisilage hangam je phajana mulle yani mehi jisu aduga haji loisanjarge fadigom hapaga loisilage 이거 마셔보시다 나오래. 너는 카라 cái 카게 깡공 오버기 거. 합나. 마실라겠어. hꯧji hangam achamba thongmadu loijare aduiduga hꯧji chak chanaba tawjarage ko ado hangam achambadu leire sida aduga yongchak singju ga yam chanabane do yongchak ti leijara mina hawam ton ga moro oina mechare hawam ton ko na ba ko hawam ton loisanjare hing aigi hingonda thajabane do hawam ton je aduga khajing kanggo amuga ngaure khajing je kobi ga tilau ga toraga moro tekpa ga toraga ngaure aduga sije chak chanaba tawrage hosi ngang thongba singa sidi aduga aigi channel ngasi bokta subscribe tawbiriba mayamda aina mayambo ikok nona nonjari aduga thagatsaba phongtokjari mayambo aduga subscribe tawdriba kambuna channel yengbiraga adu subscribe tawbiyo aduga comment su pibiyo aduga plus aina ano ba karamba injang thongba yage habado adu su mayamna comment sa haibiro aduga ai thongjage mayamgi damakta